Rohingya zac mon firai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Añárar mubarak gurubor mubarak macáyikh wal afadil samiin kiram, أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añárar gurub zennúa niki asé, Islahi Center, ere hodún añárar báiyaindor bútore hodún su tafahumor fallaiya. Toi baade onorar ekkán hotá hoitó sair. Duniyar mazé ziín niki ahlul ilm asé, ahlul uqul asé, ahlul hikma asé, íinottú yaáni honó ekkán moidanor mazé ze lamilé, yaáni dawotor moidan ók, nosíhotor moidan ók, cúrar moidan ók, honó ekkán moidanor mazé lamilé, ikhwani barakallahu fikum, yíanor mazé sobor estemal gorá foribó, yaáni yíanor mazé hikmot táka foribó, toi hókkor ikká sabite kodom táka foribó. Hókkor jenda zonnán asé, sabite kodom táka foribó. Yián báfi no farim de ki uite añár tarif goríbo, uite añáre gail dibo, uite añáre laik dibo, uite añáre hájma goríbo, añára ikká sai no fariyum. Añára ikká sai no fariyum. Añára hoikká sai farim de, Allah de Rosule zennán dahái diyé, hókkor moidanor mazé tákito hoiyé de. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Bas, yíanor mazé, وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Allahu subhanahu wa taala Kuranor mazé hoór, قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. Hók aigiyói goi, batil age yó accíl, kiyamot fán tákibo. Walakin batil ókkol, batil íba zennúa ók, zeto kisimor batil ók, buijjó de no onora? Zeto kisimor afkar ín ók, ítar dilor bútore hákot tákibo, hásot tákibo, zendilla ók, ín zail zaibo goi. Goya ke íba alem ók, goya ke íba jahel ók, goya ke íba awam ók, íba batil, zar dilor bútore hákot, hásot, kibir, ín tákibo, ín zail zaibo goi. Mone hoilé íba ki ók, cék ók, mone hoilé mufti ók, mone hoilé awamun nas ók, mone hoilé jahel ók, íba zennúa ók. Hotá onora cúndor buzó de no, hók hoóde íba hók. Toi ere añára tuáñrattú ikhwani barakallahu fikum, zennán niki dawatul hók asé, labud nufarriq bainal haq wal batil. Misal ki tor batilor mazé añár cúddor bái tákok goi, batilor mazé añár cúddor fua tákok goi, batilor mazé añár baf tákok, añár bái tákok, añár sasa tákok, añár egana guccí tákok, íba batil, batil. Hotá buzó de no onora? Hókkor mazé masalan, añí uggúa moóic de no fari. Yaáni uggúa moóic añí de no fari deriya, yaáni muamalat ók. Walakin íba hókkor mazé asé. Kuran de hádisor muwafek de soler, hók de háider, añáttu moóic íbare ki? Íbar loi tarahum gorá foribó, íbare de fara foribó. Hár uggúa insánor to goloti óibo, goloti no óibo de nái, honó uggúa manúic, hámaká goloti óibo. Walakin añárattú tasamuh, tarahum, awatif, al-hikma, ín estemal gorá foribó. Walakin uggúa sai no fariyum, íte añáre ká attack gorér, íte añár babote ká dahái der, íte añáre ká laik no gorér, íte añáre ká tarif no gorér, íte añáre ká gail der, íkka sai no faribá, ikhwani barakallahu fikum, Allah yatikum as-sahha wal afiya. Yián hók, yián hók, yián batil, batil. Yián dahái diya foribó. Yián óilde min usul ad-da'wa. Yián óilde ki? Min usul ad-da'wa, usul al-haq, thibat ala al-haq. Barakallahu fikum, Allah yatikum as-sahha wal afiya. Anto tuáñra tarikor mazé só na. Añárar Nobi sallallahu alaihi salatu wassalamore Taifor mazé fattór maijjé. Taifor mazé fattór maijjé. Mokkar mazé hoçé dóilla aziyot ókkol goijjé añárar Nobi sallallahu alaihi wasallame. Walakin hókkor mazé sabit accíl, dawote hók yián bon no goré. Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallame yián no tuwa, añáre hone tarif goríbo, añáre hone gail dibo, añáre hone ki goríbo, añáre hone fosón goríbo, añáre hone fosón no goríbo, yián no tuwa. Allah subhanahu wa taala ye zennán tablig goittó hoiyé, yían mazé sabite kodom accíl, zennán Allah subhanahu wa taala ye wohí zoriya zennán mazé añárar nobi sallallahu alaihi wasallam sabite kodom táki táki, añárar nobi sallallahu alaihi wasallam sabite kodom táki. Ótolla hoódde, ikhwani, barakallahu fikum, dawotor moidanor mazé monsob tuwai no faribá, cúhurot tuwai no faribá, añáre tarif kiyá no gorér yían tuwai no faribá. Walakin ziín niki hókkor farti asé, batel ókkolor babote dahái der, añára tuáñrattú iín loiyóre munasaha, awatif, tarahum, iín loi taawun gorá foribó. Silbiyat no tuwaiyó, barakallahu fikum. Allah yatikum as-sahha wal afiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.